Ипотекӕйы ӕппӕты къаддӕр нымӕцӕвӕрд фӕстаг 2 азмӕ снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сбарстой Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕты хсӕн Уӕрӕсейы банкы Цӕгат Ирыстоны национ банкы хайады разамонӕг Дзиуаты Иринӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты кредиттӕн се ппӕты егъаудӕр нымӕцӕвӕрд ӕрцыд 2010 азы апрельмӕ. Стӕй куыд ӕгас бӕстӕйы, афтӕ нӕ республикӕйы нысангонд ӕмвӕзад фӕкъаддӕр кодтой. Мӕнӕ уыцы нымӕцтӕм ӕркӕсӕм. Кӕд 2018 азы ипотекӕйы рӕстӕмбис нымӕцӕвӕрд уыди 9.88%, уӕд 2010 азы йӕ нымӕц фӕкъаддӕр 9.16-ы онг. Афтӕмӕй сси ӕппӕты къаддӕр. Ивгъуыд азы республикӕйы цӕрджытӕ ипотекӕ райстой 3000 хатты. Ӕхцайӕ сӕ иумӕйаг бӕрц у 6 миллиард сомы. Кредитты иугонд хыгъды ипотекӕйы бӕрц сси 16%. 2012 азмӕ ипотекӕйы кредиттӕй хӕсджындзинад ӕвдисы 18 миллиард ӕмӕ 700 мин милуан сомы. Афӕдзмӕ сырӕзт 14 процентмӕ.